cherai phuro tong ma rong bejo mano oro si toro iko bo nani school lagyo cherai phuro class 8 jora pori khango school khulum de nanu na mai bu jam ti ta bo khayong na hapawo sangmani ke tebu thogo Hello bayarok jotono no lamsogani blog tabo khingke ang ani ayong kotor songni nogo sokpaijak ani babuni apon buta okra ayong jela songni nogo phiaba ani ayong jela o songsar no yakari thangpaikha haipano boni bihik ayong buroi teboni busla dara borok tongo iko obong khabani busajok o khajok khumberi tongnai ingke ang o nogo sokpaikhe markheno ani ayong jela no muito mano khatango haipano teitam si khaisinai songsar ni raida se amo hai songsar asai phaike salsa joton o hano maya kari thangnai hine wansogoi khanoma methebo iko ayong babor sabmani nai tongo kha khonangai baprong jela ro sabma nai tongo khonong lani ro sabma bo hike boni bosajok ayong ni bosajok abai ngene deh Oglai kan? Justru baru sampai. Wajah dah aku kesal, aku sih kesal. kamu aja tahu kan ayo along ni saya kham ni Bố số vừa được sắp thế, bố cái khảm tâm. Và tới phải đó. Wes nglok ke busuk tal ba. Lah saya tu khang lagi kok. Rasa betul tu. Busuk biang khacho yang da. Ang siu. Ang serai phuro ma thang jak bula. Iko ani nano khai ga iko. Nano sapai được hả? Nó ya khodo bo suno. Yang bo dress roxens khai bai phai ka bono tabo. Picnic khai nai. Cái con nano finally sapai ka babu ni buma. Sini na hala. Adam gair phai. Ona jak khado. Sabar. Ni asuk din nano. Sino, sabo. Hah? Gurung tiga. Sino nya? Asuk Asuk di. Nah, sungai. Ada punya. Asuk di kuno nya asuk di. Khana china. Ni aro nai di sabro saptang. Sabro saba khorang khe bu ji nai la. Sabar. Kamera dah sini ni. Hingke tabo khe babu ni buma nano iko bono kaki blog khaima no ang phunogui tongo bahamjuk blog khaima ni no gendro kaki ni channel lo kisa support khaibai di boni channel ni mongong kha robikon namora sing bono kisa subscribe khaibai di Kamu aja. Ada pharo bisa ka? Na phe. Ai nahan di nano. Ai nahan nano. Bukan. Nung video dah khai cho. Bukan ya, siapa? Ai nahan nano. Nang cái đây. Chung nano bai shot shot này cái đây. Cholai bele. Đó nó ngu giống vậy. Iko nano. Sama? Gan tap khana di no. Photo cả này ra. Video yang photo save. Gantang sasak khana. Sate bisu kiti sao ka? Sampai di. Ông khai đã. Engkha. Tagan samang kha. Siapa sampai Hai cái. Yang pesa. Yang tik. Oh, hai cái ta khosuru de. Hai cái tang ni do. Tang ada. Hai cái tang ni smile khai ti do. Nó thang nan choi jeng suka. Tata ro si dia kon nano. Last tata. Ang no thang sinai hi sa si de. Ni khulum de nano na. mai bu jam tiga. Tabu khayong na. Ada tang kekai tong sana. Ayah, gua masang ke wayang sih. Yang bukan ke wayang sih. Buruk kesan mana? Bicara jauh. Oh, naik coklat kan?
cherai. Đúng mình cho cô đấy. Cắt ra đi thôi con. Cắt ra đi. Cái tay phải cái nồng mà phải xin này đâu. Rồi. Này. Thì có tí krama school này đi. Cái ở trong cái tí krama bazar bu. Nó chắc tông. School kan orang agi bu orang tong ayong chin nok thea pro lai nya. Chin nok thea orang agi wa. Ang cherai phuro ikoro. Cái abo tang ni pai kha abo tabung nong no phunu gai malia tabung ke ro mat. Playground. Tui sha to la tuiong khata hang tui lai tro. Cái jaga wa sa agi wa ang to ro jaga wa. Abo chini nok klasi. Abo kha babani basoi ani ayong kotor jotto ni sai. Iko nai nya ruk di. Abo chini nok klasi. Kata akon thangka. Tabo ang cherai phuro tong ma rong me chong man oro si toro iko bo na ni school lagi wo cherai phuro class 8 jora pori khang wo school get khai ru kha do o naro okhonai bla oro se ang toro oro rogo busuke berai tong anga phuro oro school ani obong khachini dukan baboron dukan roi oro Rancing pari thamani ko. How to run the phuro? Tabo hingke chung nogo ki filtei babuni dogano hablaika habjagebo doksoka hingke nogo thangtei hine hablaika babo chuno cherai phuro ni simi dogan ruino osuk log rui tor rui pori rui tisaka chung bikhra bsano haipano ang sanan lasia ang tisa si proud feel khayo je babo chuno oma haike sa dogan rui si log rui tor rui jotono kaibor khaiga ani bai khorok noi ani dara khorok noi ang khorok sa chung khorok bano babo chuno lekha pori rui jotono no BA pass khairu bai kha MA ama haike khairu bai kai rui bo rubai tak jotono bsabo kai bai kha ang belai nu proud feel khayo babo no Of tai tam sanani asake no buma bu phangoi family chini bagai busukke sacrifice ma khai ke abono babnang seleut maru bo o cha dogan ruisi chuno asokke pori rukha hinki tabo khyang nogo sokpai kha nogo sokpai nai mane se dara bai basla dara khe keyboard tamai tongo mini keyboard basla ke kham tamai tongo nok nok khanarwano borok sarik pati kha ke no soronglai tonglai delino Tabukhe phantok sanam grana chinorin phantok khangmani no obakhe phantok ke butui chanai hingke o gangla hingke thok bai akran roi baja khainai tabo sanam grana tui najak phantok sanam pro tui ruya tuyo phantok sanam riya ke harsawai thang kanai di kahamarok jotono no phungka hambayarok tabukhe phungo chini nogo a phalnai phayo hingke ama bai dara a narugui tongo a hingke mirka narugui tongo 1 kg teyango hingke chung basui bai khorok naikhe thapao songui tonglayo dalok oro tamo dalok tong hingke norokno phunukano ikonai di oro denta dalok tongo tei chakumra dalok tei usundui dalok tei gangla dalok haike boljak ke obno chung thapao maimui thogo hinui
songui tonglayo yang phataro ayang gas bai songliya hingke ani favorite dalog hingke to tei chungobono butui songya front ke ekdom koran khe khai songnai haini bagui hor bram tabuk runai hingke baksa ke to dalog no hingke to butui rui mangsi chao hingke angkhe ama haike asuk thokjagya ama haike bo chao but oma haike ang onek thokjago haini bagui chung tabo obono hor bram rui nai ekdom koran khailainai hingke phunukano iko bachoi ke songlaigra na tebo si thapao songmani ke tebo thogo iko chenaro tini sawo phainai di obo rok ani vlog o waisa pan kaya khunrok tini first time nugnai obo khani abai ani ayong ni bsajok iko boni buta pel ga doa nungo bo hingke boni buta ni bsajok obo ni samung si duma nungna ni hingke harbai le tapai taklai he samung tangmani mi khutong bari tangmani bo tang mi khutong bari tangi khayo hingke duma nungui tongo boni hale tapai takka ka khan hande na han pai di bari tang phemani hingke boni duma khapsa nungui tongo boni buta ni bsajok hingke iko obo nadi obo tini chenaro phaijak boni bsajok hingke obo dai boni buta ni bsajok hingke obo oboni buta ni bsa hingke obo oboni buta ni bsa hingke obo dai oboni bsa asuk ma relation hingke obani abai hingke boni bsajok ba to nin bung sai khna gadi nin bung sai khna gadi nin bung sai khna gadi je ha je tam je Sarisa nin bung mong tuma tam je ti bravo Jia tipra oh jia ti pra nung bu class pori nung bu class pori Angde eh tupo Prima peremat. nung sagadi ni nin sagadi bua bu kosok na ni yang sagadi Sari nin bu mong nung bu class pori sai khna gadi Anu bung suari ang 4 kelas apa dia? okay tini chena tongui thang da to chena tongui thang ni do Tong nai nha Tin tong na chena tong nai nya Tong na Nung có nào tong nai đó chena thui thang ni do Con nai nha tên thằng nang tong tong nung thonai ja sagadi Ang ka buka ba musu nai ke Bố tụi la tong đi nụ hình dạ Hình kia tongui thang ni do ha Bố eh kong na nayo kok ya ba sari tong ya na À tôi xí có atoi tong ya po bo la si jak tong kisa te kisa ke buku kholok sene Bố bon tụi asuk tong đi mà phan tong ya le borok buma busa so solai pura buma busa sem but Có mắt different lại sari na nai thok ne pam pam phai. po akaran body phai ka pura donin body phunu gadi kisa oktom nin body phunu Cái này xí mà la bua nai la bua nai thongwan nin bua kisa ago nin body kisa phunu gadi hai ke tabukhe mai chalai grana chung kunui mai chalai ngero hiko toktung bosanam bagai rokojak hingke betul nung dalo bai sekang sanai naki Mai sekarang tani. mai sekang sanai Dalam kamu tu ya. akan asuk icha di hai ke rok icha mai yang phadi te yang phadi boleh kapor itu tuh yoro no mai chai tonggo macam dalo kasih sadi vitamin bawa mah ida lo roba hingke mai chao thok jak soku mar kheno ang musai nei grana ka kutung moso yok sasa motom sasa thoka te khorok sai ko buma phayo hingke bai rok tinin bage ani blog oron muthak jak sinai ani parao phaimani onek berai kherai khaika jaiti gosti bai malai laika hingke khana ke chung khumulongo kifil sinai hingke abono tinin bage ani blog oron muthak jak sinai bye bye jotonu hambai.